الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, alhamdulillah. Tơkai hŭm mơtam kă kĕ di dalam majlis pĕ hadis-hadis mơ̆ng kitab Umdatul Ahkam. Tơkai pĕ mơtal hadis ti 110. Bab mơyĕ mơ̆ng pơgŭ pĕ di dalam sơmeng. Hadis ti 110. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. وفي رواية: صليت مع أبي بكر وعمر وعثمان فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. ولمسلم: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم فكانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين، لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. Hadis ni nan yah riwayat ñu Imam Al-Bukhari dan Muslim. Makna ñu mơ̆ng Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sepiak-piak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, mơta yơh phŏng kăt nan yơh pah sơmeng hŏng pĕ Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan di dalam hasa riwayat, kâo hâo sơmeng sepi hŏng Abi Bakar dan Umar dan Utsman, maka ti mơta o kâo măt hai hơgang mơ̆ng phŏng ñu pĕ Bismillahirrahmanirrahim. Dan riwayat sơmgăp Imam Muslim wă, kâo hâo sơmeng kah tŏ Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar dan Umar dan Utsman radhiyallahu anhum, maka phŏng kăt čăp pơđam sơmeng nan hŏng Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yakni čăp pơđam pĕ di dalam sơmeng nan nan yơh hŏng pĕ Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ti mơta o phŏng kăt sebut Bismillahirrahmanirrahim pă awal pĕ, dan ti mơta o gai sebut ñu pă akhir pĕ. Inan hadis ni nan yah riwayat ñu oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, dan mơta riwayat nưng nan yah sơmgăp ta Imam Muslim. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Hadis ni nan yah Anas radhiyallahu anhu kăt či agang kong tŏ kăm hŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bơmra Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan yơh hơtai mơkă kăt tŏ sepi hŏng phŏng Khulafa Ar-Rashidin. Dan kăt khan ria lĕ ti mơta o kăt nan hâo măt hai hơgang mơ̆ng phŏng kăt, yakni Nabi, Abu Bakar, dan Umar, dan Utsman. Kăt ti mơta o măt mơ̆ng phŏng kăt nan pĕ Bismillahirrahmanirrahim di dalam sơmeng. Ti mơta o măt ti awal pơgŭ pĕ, dan ti mơta o gai ti akhir pơgŭ pĕ nan. Dan sepiak-piak ñu phŏng kăt pah sơmeng, yakni pah pơgŭ pĕ di dalam sơmeng nan hŏng Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inan phŏng ulama hâo khilaf kâo tiak tong hŏng pơgŭ pĕ Bismillahirrahmanirrahim khăng-khăng, atau pơgŭ pĕ Bismillahirrahmanirrahim di dalam sơmeng nan. Maka imam klâo gang kâo Abu Hanifah dan Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad, yol ƀoh lĕ gang pă syarak pơgŭ pĕ Bismillahirrahmanirrahim di dalam sơmeng. Adapun Imam Malik radhiyallahu anhu, kăt lĕ gang hâo pă syarak pơgŭ pĕ ñu o. Dan ñu nan gai Imam Malik hâo mơ̆ dalal hŏng riwayat mơnưng di dalam hadis Anas gai, لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم. Ti mơta o phŏng ñu sebut Bismillahirrahmanirrahim. Yakni ti mơta o phŏng ñu, yakni Nabi dan Abu Bakar dan Umar dan Uthman nan, pĕ Bismillahirrahmanirrahim pă awal pĕ atau pă akhir ñu. Tan sepiak-piak ñau, Bismillahirrahmanirrahim nan, ti sisi Imam Malik radhiyallahu anhu nan ya ñau nan tihau kan ha sa ayat meng Al-Quranul Karim o. Tan ñi nan gai imam klau gang kong pasyara perepe Bismillahirrahmanirrahim ti dalam semayang nan ya Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i tan Imam Ahmad nan hong hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nan ya Abu Hurairah kat semayang, blo na kat hau pe Bismillahirrahmanirrahim. Beh tal waladdallin. Tan hak pin lai kat hau semayang blo, kat hau mejalai sepiak-piak ñau kau nan ya semayang ceh jenggang meng phong hau hong salat, yakni hong semayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni kat semayang blo na kat pe Bismillah, blo na kat kong pe cap Alham, blo na tai meng kat hau semayang blo tai. Nan ya kat hau le na pa gang kong semayang hong kat nan le. Pet pekat ñau kau gang kong ta lepeh ceh jenggang meng phong hau nan ya semayang hong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni kat semayang nan ceh tan jauh hong semayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tan riwayat ñau nan ya Imam Al-Bukhari. Hatai maka phong ulama nan ya hau khilaf kau tiak tong hong pe khang-khang atau pe sit-sit nan. Pe khang-khang di dalam semayang, makna ñau pe Bismillah nan. Imam klau gang kong le ga pasyara pe Bismillahirrahmanirrahim di dalam semayang nan. Phong kat nan ke nan ya khilaf kau di dalam pe Bismillah hong khang-khang. Maka Imam Syafi'i rahimahullah kat mata yuk balik gang pasyara pe khang-khang. Gang pasyara pe khang-khang. Tan ñi nan gai gang kong yol boh le gang pasyara pe sit-sit ba nan ya Abu Hanifah tan Imam Ahmad. Tan ñi nan gai Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala kat hau muk sum'ang meng hadis Anas, ti pel kong gang hau sukat meng rubiak pe Nabi sallallahu alaihi wasallam, kat hau jawab le, kanat muddan. Yakni, mta ya pu pe Nabi nan, nan ya tah-tah. Hatai maka nan ya kat pe Bismillahirrahmanirrahim. Blo na kat nan ya pa atah hong pe Bismillahirrahmanirrahim nan. Kat pe hong sap tah, tan ñi nan gai kat pe Ar-Rahman nan tah, tan Ar-Rahim nan tah. Riwayat ñau Al-Bukhari. Tan hong hadis Ummu Salamah, ti pel kong gang hau su meng pu pe Nabi sallallahu alaihi wasallam nan gai, maka kat hau jawab le, kana yaqta'u qira'atahu ayatan ayatan. Mata ya kat peklah pu pe kat nan, nan ya ha ayat, ha ayat, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam kat pe nan, nan ya hong kat peteh ha sa ayat, ha sa ayat. Bismillahirrahmanirrahim, yakni kat peteh mo nan, Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Beh cap surah nan, inan, hadis ni riwayat ñau Imam Ahmad tan Abu Daud. Tan ñi nan gai, meneng ulama le ti hau sempurna o gai, sum'ang hong to hadis ni, tan hadis ceh-ceh ni, pa hakek kong le jauh pe ñau khang-khang nan. Kio hadis tong to ni, nan ya ñau tecai khan tengok sifat pe ruboh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hau kan o nan ya ñau tecai khan le Nabi nan pe khang-khang, yakni pe Bismillah khang-khang di dalam semayang. Bahkan ñau tecai khan umum pu pe Nabi sallallahu alaihi wasallam, kong gang hau su Anas tan ñi nan gai gang hau su Aisyah, Ummu Salamah radhiyallahu anha. Tan ñi nan gai, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah kat le, rawaina 'anid Daraqutni annahu qala lam yasihha 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jahri bil basmalati hadithun. Inan, Imam Ibnu Taimiyah kat le, phong kau hau riwayat meng Ad-Daraqutni rahimahullah, sepiak-piak ñau ñau hau meyalai, ti hau mata o sah meng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni hau mata sahih o meng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pa pe khang-khang hong Bismillah nan, Yakni pak baik bismillah khang-khang di dalam semiang nan hasa hadis. Yakni hum mata hadis lah hasa, bernau bencek lek Nabi nan baik bismillah khang-khang di dalam semiang, hong hadis sahih, yakni hum mata o. Dan nyi nan ga Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad, hau muk dalal mang hadis-hadis di dalam bab kong trai tok pek ni, ya ke hadis kong trai hau 40 ni, nan je lek, nan je hau pa syarak pek khang-khang o, bahkan pek sit-sit. Yakni jak tepek, pentai pek sit-sit. Ibnu Daqiqil Aid kat lai, wal mutayaqqanu min hadzal hadithi adamul jahri. Fa Anasun sahiban Nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, wa sahibal khulafa ats-tsalatsata 25 sanatan, wa kana yusalli khalfahumus salati kullaha. Maknanya, Ibnu Daqiqil Aid kat lai, tan hakek kong yakin, kong cebah lah mang hadis ni, nan je ti hau mata o baik bismillah khang-khang. Maka Anas radhiyallahu anhu, kan hau tok sepi hong Nabi riak kan 20 thon. Tan hau tok sepi hong phong khulafa kong klau gang, yakni Abu Bakar, Umar, Uthman radhiyallahu anhum nan, 25 thon. Tan mata ya kat semiang kah lekau phong khulafa ar-rasyidin nan, hatom-hatom semiang nan. Inan kat hau khan lek kat hau dai mat phong kat nan, phong khulafa nan, ko ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kat lek hau dai mat o phong kat nan, pe bismillahirrahmanirrahim, pak awal pek kedah atau pak akhir pek kedah. Dan mata riwayat hasah ke kat hau khan lek, nan je phong kat nan cap daum pah nan je puk pek nan hong alhamdulillahirabbil alamin. Hatian kaum muslimin dan muslimat, kong lo hormat. Maka harap-harap lek trai tong pikak, tutul hau faedah mang hadis trai kong trai hau pek ni, nan je hau lan pecap hong, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.